Vatoza hape vatelezi vapo ya silozi na miamuhela hape mwari tutoza luna za silozi. Kachenu ni mitahela ni mukanga wamande ya holo. Mutereze. Pirulo veha. Kona mukanga luna wakachenu. Pirulo veha. Lilato wene aswa nasi na palisa. Nilikire kukunyakisisa. Nivata kukuvea masakana. Kono kupalile. Mazazi makande. Seri pirulo veha. Pirulo veha. Sala hala tata ni muyunda. Muyunda kumusia. Pirulo veha ototiberera. Sala wanu amuliani. Wafeza vupirovo hae. Kantu wena pirulo veha. Uyachwanyi. Pirulo veha. Malova spato na menya. Sihulu wailato la hae hanapu mahanya. Uliva kwa skolo. Malova nyana pirulo veha. Wapota kuspato. Walilato na mula tulezi makoma. Spato aitama muhala. Eshe faki nyandi. Pirulo veha. Yosa luhiwi. Bakwa ikale vakupale zwi. Konovona ne vakawahana kakozo. Konoka chenu nakupalile. Baba kauhana ni kukuvanda. Vali toho nolo. Pirulo veha. Wena lilato litavaze litiswaki wena. Meto ni wena kuvona fera kalive. Piruka tulelo kahao kama aswe. Hausavi pirulo veha. Pana vaesu mamukangamo. Mwipute zilitavaze tuna. Ze komokisa. Muhine hande motereze. Muka otwakuli. Kili kaze komokisa. Zenzi mamukangamo. Kili kaze siyeza hala. Mavu pirovaluna. Luitu mezi.